Welcome to the leading site news. Kahora Chandra Rongpi Open stage along special board level visit Amei pado. Duarbagori Counsititency kapado 170 Kahora Booth Committee right wing lapen 171 Kahora Booth Committee left wing Palongni special board level visit Amei pado. Lasonsi adap apor alom ethnic village along pen karne Council EM Richard Tokbi aphan Bike Gari pachejeng kangthum karne Amei pado. Laso ahut Aaranyak NGO atum pen saihem along EM Richard Tokbi rideng pen long sondam. Laso PC special board level visit Amei alongan alang lipali pontru. Mangso Amei Palongni board committee si Chandra Rongpi Open stage along Amei pado pon ahut Binarson Terang pen kachepahem pon Amei along Moina Kramsapi pen aluhi pachejeng lampon. Laso ahut kachitong nun laki karbiang Council EM Richard Tokbi lapen nili block Chairman Sarkoi Teron, VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Duarbagori Mandar President Binarson Terang, Dalamara Municipal Board Chairman Binarson Terang, Joshua Yuki Social Worker, Jiten Teron atum pendanglok penang an kete-kete atum chitong dun rinti. Maya long EM Richard Tokbi pen kaninje pon ke Kahora long tawar ke li damde anta non ke scheme de pon laplo lasi projin pen klempon po puta radame pialong thanpon. Dai thorpen da Kahora an Assam mala kithom atowar tame non projin pen selampon po puta thanpon. Lapen arunodoi job card PMVG saihem tame non ke kim pon bomlo lapen kitang ponta doolo puta thanpon. Laki non BJP sarkar atum pensi nang pipon po lapen nang pipon bom jilang puta lang lipen thanpon. Nang litum kiduk kisung along tame kai kini di tame nang litum along sinarap dun thipji lat puta lamchak chipipon. Lapen halapu handicap atum aphan mate tikok tiki atum bang troksia bang pu bang phe atum aphan karbi poho lapen EM methang jongjung asalari pen tame suri isi atangka pi pajerpon. Halapu Congress Party pen PCC President Golson inti pen kaninje pon ke nilitum BJP along nga si pok don lake Congress a party along ning ka chithe ka be lapen Congress a party atum kachilang le kachi sorsar pen danglok pinang am ning kang samse joksi BJP along nga si pok don puta ning pon. Lasonsi education EM Richard Tokbi pen kaninje pon ke kewangchia ning kan surihini raingkor atrok ning kan February a chiklo pen Arunodoi kilongji lake chiklo ajanolong surip ho mate 5,000 na tangka longpon po puta alang lipen thanpon. Duarbagori pen Moses terang nang kelo abirta the leading site news. Pini 2,50,000 saihem not 1 lakh atumi pen poisa chithabalo Pini alang 1 lakh poisa atumi pen chithabalo education EM Nili Kahora Tokbi Town Committee Chairman Sansulo Philo Kahora area poisa ke chithab Kahora living lapen right wing alang lidak ni adim nang kongri Pini nili ladak lapen Congress hoi pen hai apu thak alam Pini nili dak Matha Singmun Chisi nili fulo lo de tangka maha ke not 1 lakh nili ni kang sampen atum jom si nili BJP sarkar long nili kachipa okdu uthak lalo je nili Congress long bukan lo nili actually rimdulo sidame President Penchenglo Pini ani Chairman Penchenglo actually rimdunna kasong Pini long don an bahol tu ang song ben sidame pini Assam sarkar long ben sidame pini dak karbiang long ben sidame non puarni Congress amen masih awidan lasi nili jungjung Kahora area long nili dak nili phan nang chini dak Kahora living lapen right wing PCC mai puchun bang sidame nili phan nang chini alang li loponi sidame Congress long do thiklang kuni panang chini sidame pini ani nili ladak BJP along idu nang ko abang ke lalo jenili nili thangnat ninga che thedam awe delo Congress thangnat ninga che thedam awe delo athe nili muni da phan nili armu
atum aphan sita menili thang na chipi thek theda lasine lilada Kahora PCC Congress along nili PCC President sineli Klembong lasineli men Bulsoning ti pini abang kenili ning insam jinpen BJP long ka cepak okdun nili cepak lang dundak lo lapen alang liaki hai EM education 649 Tokbi aki hai nili phan sitame akaprek nang matha nang nelo nili non pen ke alang liphan nili kecirap kecito dunia phan sinili ning hang lo lapen nili cirap deki cito dun bekji lapen nili munit to ana phan sitame nili cithan pon bomi cimum pon bomi lasi Kongres lo bangke nili asap ta ning ke cithan habelu ala daka bangke pini asap da kihai abangke mane amen mata amen lang ni dal athe ame kijang tangalong ke ili jong hele chong thudam ta ale belu usi nili la bangso mata dam pen pini Bharatiya Janata Party BJP sarkar lo nili pini kacepa okdun ning samjin ning klar pen pini cepa okdun lo lapen alang li aki hai Proses sok disitame niliphan nilang ponang po lapen ladak local committee atum sitame niliphan akaprek nang jong pon pera niliphan jikuno scheme along po sitame ba jikuno akam kiwang along po sitame niliphan sitame nethan pon nang po nimun pon nang po ki claim ke dama sai long sitame niliphan nang khan pon nang Lasonsi BJP sarkar lasi nili pini media thengno nang litum along nili lam thila pon kan pachini pon bangko na bang kusi ini lah dia long joining nin lah nili tu avedelu ke congress pen kunon pini APSLC pen kunon avedelu kita menili tum dak ora long isi congress actually kirim tu pini dolang non inut bahini dolang kita me pini dak join tu bang thongke rap phone doji lasi do thula lasi non put nili tum dipu sitame alang li tum phan dipon je pasi nili tum ipon nali Congress lo gopiar nili dak Kahora PCC along president kidam tang special booth visit lo Kahora Chandra Rongpi Kahora left wing riding atu pon lo so amai lo kenangan amuluk mentung ke komo dake left wing pen right wing members tum cholo di ape ke tum pen local committee president secretary tum du pen development ko pipi pon ma mu ni my meeting lo sumit hapon no so I think that's in tum ke komo lo rat ka chito dolan BJP afa ke bang journey ansu sik claim ko thank you afa tum ma pon Nanti sa tarapung borpung along kami teacher tu cek tamde pik se social media long dok pik aso kuthak nami teacher tamde tarapung along aku tak alam dalam social media long kami already ni instruction joint secretary Nirupama pan war telefon lapen than lo lapen pachini lo lapen alam tumpen on DPO lapen dak block mission coordinator nili block Jiten Teron pasamini lifun lo thought la so apa sana inquiry people lapen joint secretary pasamini li toilo la tum program non kidinang bong denji dak chokela long maxi la teachers atum lapen SMC president secretary penchen lo teachers doan amen kido tum ana pasamini lo manhansi tum inquiry pen jongsi ke klar chokche dak thekponong lo do la ke wala ke fan suspension Sadak rong tara school long banduri wala pen barpi parso hema bi puse ta pen jota na kole sokta rong tara scheme estimate along overall Duarbagori long konat nat makiding ponanji ni already VDC aphan instruction ki kondu Laso ang bong penon administrative approval ki claim ke dolang non ki bangji 26 27 jong si puri dunde lang konde 26 27 along le dun la pola
Sir, dah lah contoh Rongpi school long NGO tum office lokal ko puthak kan. Ada bang ke latung MOU ki chitom tu, pen lah sen nak si venture school, MIN dalam provincial ke high school ke nonanta venture lah. Pen aja ka teacher ke ha foundation bang claim non kan ini yang bang ka retired tu ko school bang ke pusi. Sir, anda public tum pen mana dah kecari usah makan pena kasih sak doko ketik pusi. Tan bacin ni semua. Laso report bang nelifan dong si do pa nelifan complain alone apino. Nili son dong si pinido pa nili laktung pen ka do pen semini nili cingki citan ko. Sami non nelifan laso na complain alone apina bila. Rat pen sami dak Chandra Rongpi Rong pen sami Kahora pen sami piniar ni majok nang piba bila. Dong si do pa dong te nili. Lah aku tak lah. Sir, dah Pen la so NGO tung pen penangan dak Kahora arong aphan kira pondu kekonlong pini heta na tung keklong lo kone food processing center 25 lakhs amount pen sira ka pondo street light ka pondo penangan na dim nan tung si Laso NGO tung pen pondo apar sa kekonlong Kahora area long si Lason kekonlong apen non lan ta kalila project isi alang tung pen ke claim pon 5 crores a project tado so afanta already kiseng soni fandu longle ne pikekila longle jong si pilo pandela ta dak Kahora arat tung kido tung si ali longkon Kini joining bang an bang joining atung ki nang tung ke join tuong masih Duarbagori lang na tung na keklong na sitan ni ka biloma po konong join yung tuong nang amitangan ni kihang pensi bang pini bang kre po duji tung na join bang koi tung pan pini ding pon tu sida Sir, laki jutsi dah ni tumla Kahora long mana English school misalnya bilang sir go school English. La isia bang government na school lo afan bakin ke already kipudang instruction ki people do je jong si Assamese medium atun ke karbi tung kapohi fan ka siksa do nang kasi conversion afan bang vanot ni ke already SMC tung bang vanot ni ke already approved ko ni only instruction ka ipitan do pinanga school ki convert long Sir, last English medium ke